Awe pa 6 di atardi, nos seleccion di damas a yega Aruba y nan tambe keda den Eagle, hunto cu Double Down cu ta nos partners, nos a haci un meet and greet cu prensa, pero tambe cu familiar, no? Obviamente tin hopi di mucha muhe aki ta residencia na Hulanda, pues ta un momento inolvidabel pa nan bin back na pais. Y obviamente un momento especial tambe, pasobra diabierna nan tambe hunga prome wega eigenlijk historico, cu ta clasificatorio pa Mundial 2027. Nos ta parti di CONCACAF y CONCACAF ta e clasificatorio, dus nos a cay den pool hunto cu Cuba, Corsou y St. Nevis. Dus nos tin home y away matches, dus nos ta bay hunga seis partido total y despues di seis, si nos clasifica, nos ta bay un group stage y einan por logra yega Mundial. Nos tin un team di damas na Hulanda y un team chikito cu keda Aruba, cu ta coach Joali ta preparando y na Hulanda e head coach Arian ta preparando. Anto, aki na Aruba nos tin un 4, 5 y demas un full di Hulanda. Awor aki nan tur a bin back Aruba, eigenlijk nos tin un training camp caba na october, unda muchanan di Aruba a bula bay Hulanda, y awor aki nan tambe ta train dos biaha prome cu e partido di diabierna. Dus nan tambe ta train hunto como team dos biaha prome cu e wega di diabierna. Awor aki nan tambe hunga nan prome wega, nan tin hunga cinco wega mas, y despues di esey e top di e group, lo sigui pa un group stage, cu trobe tambe tin otro ronda. Dus ja, e caminda ta un tiki largo, pero mi tin tur confiansa cu nos seleccion ta bon prepara y cu nos por logra. Well, nos tambe tin wega na november 28, cu ta un venidero, maart 7, april 9 y fin di april tambe. Nos tambe tin wega. Nos tambe tin home y away matches, nos no tin schedule completo ainda, pero sigur nos tambe tin algun wega na Aruba y afo tambe. Mi kier gradici e hungadornan mes, staff tecnico cu ta prepara dia y nochi cu tur e hungadornan, pa asina nos por representa Aruba. E directiva di AVB cu ta haci posibel pa nos por inverti den nos damasnan y den seleccion. Yeah, nos sponsors, no? Nos tin varios sponsors cu a join nos recientemente cu ta kere den nos damasnan. Dus mi kier gradici nan di curason. Y tur esnan cu ta kere eigenlijk den futbol di damas, mi ta gradici nan pasobra nos damasnan mester support di nos comunidad pa asina nan por sigui logra.